Иртнӗ ҫул вӗҫӗнче Канаш хулин урамӗсем ҫӳп-ҫап айне пулнӑччӗ. Республика Пуҫлӑхӗ те тӗрӗслевпе пынӑччӗ ун чухне. Паян чукун ҫул хулинче лару-тӑру мӗнлерех пулнине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ хак пачӗ. Ку вырӑнта эпир чӳк уйӑхӗнче пулнӑччӗ. Хулара пурӑнакансем пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫурла уйӑхӗренпе ҫӳп-ҫап илсе тухма пӑрахнӑ. Куншӑн Таса хула муниципалитет предприятийӗ яваплӑ. Вӑл хула ҫыннисем, уйрӑмах хушма хуҫалӑхпа пурӑнакансем ҫӳп-ҫап илсе тухнӑшӑн вӑхӑтра тӳлеменнине палӑртнӑччӗ. Ҫынсем вара тасатмаҫҫӗ пулсан тӳлеместпӗр теҫҫӗ. Хирӗҫтӑрӑва республика ертӳҫисем, унтан хула администрацийӗ хутшӑнсан лару-тӑру уҫӑмланма пуҫланӑччӗ. Паян Канашра пачах урӑх ӳкерчӗк, ҫӳп-ҫап контейнерӗсем пушӑ, техника вӑхӑтра ӗҫлет. Апла пулин те прокуратура лару-тӑрӑва тӗрӗслесех тӑрать. Кӗркуннехи пулӑм хыҫҫӑн администраци тата Таса хула муниципалитет предприятийӗ тӗлӗшпе 5 административлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Суда 3 тавӑҫ ярса панӑ. Хула ертӳҫисем пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫывӑх вӑхӑтра контейнер лартакан вырӑнсене йӗркене кӗртме палӑртнӑ. Унсӑр пуҫне ҫак кунсенче пур ҫӗрте те субботниксем иртеҫҫӗ. Унта хулара пурӑнакансене те хутшӑнма чӗнеҫҫӗ.